Lasi ma le Leitio Talaave i le taeao lenei o le Aso Lulu. Alo mai e tatou tala mai Samoa nei aua foi le aso. O le aso ananafi na faatamaia ai e le afi le faleaoga o le Kolisi o Palalaua i le itumalo o Siumu. Sa vaaia ata na pue e nisi ma tuu i luga o le Facebook o vaaiga na i ai le afi ma le faatamaia ai o le faleaoga i le aoauli ananafi. O molimau a nisi o aiga sa fesootai atu i ai, na faapea mai, e le o iloa po o le a le mafuaaga o le mu. E le iloa foi e tagata ua mu le fale, ae ina ua sasao tele le mu, o i ina faatoa iloa ai ua faatamaia le faleaoga. O le potu aoga o le vasega 9 agai i le vasega 13, lea ua liu efuefu uma, ae o lo o faasaoina pea le fale e aoaoina ai tomai faamatata eseese ma le hall fou a le aoga, lea faatoa maea ona tatala i le masina na tea nei. O le taimi nei o lo o faia suesuega a leoleo ma le tinei mu i le mafuaaga o le faalavelave. E latalata i le 300 fanau aoga o lo o aoaoina i lea kolisi i le itumalo o Siumu. I nisi o tala ua faaalia i le fono aiatatau o Ofisa Faasalalau o le Pasefika le matua manaomia le faatalanoa o le Tulafono ua pasia nei e le Malo, lea e faasala ai se tagata na te faia ni tusitusiga ma ni faamatalaga e faaleaga ai se tasi. Ua taua e lea faalapotopotoga o le vaega lea o lo o sese ai le Malo ona o le pasia o le toe faaaogaina o lea Tulafono e aunoa ma le faatalanoaina i Ofisa Faasalalau. O laua le finagalo o lea faalapotopotoga ona o aiatatau a Ofisa Faasalalau a le Pasefika, ona o le a tele ai se aafiaga o le toe pasia ai o lea Tulafono i le faatinoga o galuega a Ofisa Faasalalau ma le au tusitala i Samoa nei. E tatau ai la i Ofisa Faasalalau ma tusitala i le atunuu ona faia ni fonotaga e toe talanoa ai lea Tulafono. O le aso na toe tuuina ai lea Tulafono i le Laulau-a-Fono a le Palemene, sa saunoa ai le Minisita o Faamasinoga e ono oo atu i le 3 masina e faafalepuipui ai se tasi e faia faamatalaga e aafia ai le tauleleia o se tasi ua aafia i tusitusiga faapea. Ma tala mulimuli, ua maua le tali mai o le faatonu o le soifua maloloina le afioga ia Leausa Dr. Take Naseri e tusa ai o le manatu o le tamaitai loia sinia ia Unasa Iuni Sapolu i le mataupu faatatau i le tatau lea ona faatulafonoina le faaaogaina o le laau o le marijuana e pei ona maua i nusipepa ma faasalalauga i le atunuu. O le tala a Leausa, e ui e i ai mataupu e pei ona vaaia le faamaonia ai o le aoga o le marijuana, peitai, e le o lava ni faamaoniga e alagatatau ai ona faatulafonoina lea laau faasaina mo le faaaogaina i vailaau o togafitiga faafomai i le atunuu. Pau le tulaga o lo o i ai ua na o tala feaveai. Na faaalia e Leausa e tatau ona faaeteete lava Samoa i le tulaga lea. O le fualaau lea e faapea e gaosi mai i le marijuana, o se mea e faatea ai tiga ma mapu i ai le tagata mafatia, ae ono avea e nisi ma fualaau e lelelele ai i taimi uma. O le faaaogaina foi o lea laau mo vailaau e togafitiga i atunuu i fafo e aoga uma lava le laau atoa, o lona eseesega la lena. Na faaalia foi e Leausa, o le Tulafono lava ia i Samoa i le taimi nei, o lo o faatulafonoina ua na o se inumaga. O lo o i ai foi le faatagaga i le Tulafono pe a vaai atu o le a tulaga faaletonu le mai, ma e tilotilo la i itu e mafai ai ona mapu sea tagata mai tiga, aemaise lava i tiga faaumiumi oo atu i le 12 vaiaso. O le tulaga la o lo o i ai, e faatoa aumai lava se inumaga pe a manaomia tele se fesoasoani i se mai, ae le faapea e aumaia mo tagata uma. O le tulaga foi o lo o i ai, e le o faapea e saoloto le auina mai o ia fualaau. E iloa loa se gasegase ua tuga ma ogaoga tulaga ua i ai, e faia se suesuega, ma e manaomia ni faamatalaga mai ni fomai se toalua e faatatau i suesuega. A maea lea, ona tusi atu lea o le falemai i inei i le Fono Faatonu o tulaga ia faatatau i fualaau faasaina latou te faatagaina mai. Taua e Leausa, e ala ona tele ia feuiaiga ona o le laau faasaina lea o lo o fitoitonu i ai lea tulaga, ma e pei lava foi o nisi o fualaau faasaina, faataitaiga e pei o le heroin, e vaai i ai o se tasi o fualaau faasaina e tele ona maua i auala lea e faatau e tagata, peitai, e faatulafonoina ona faaaoga i falemai. Faaalia Leausa, e oo lava i atunuu i fafo, e le faapea e vaaia i magaala ia laau faasaina ona i ai lea o le manatu e tatau ona faatulafonoina. O la foi atunuu o lo o faaaoga, ae i ai aiaiga ma le tapulaa e gata ai. E sili ai la le tatou o pea i le tulaga lea e i ai nei, seiloga lava o se mai o le a oti se i tulou, ona tilotilo lea i le tulaga lea i le na o se inumaga, ae o se itu i le faatulafonoina e le tatau lea. O le manatu foi o le alii Palemia ina ua fesiligia i lea mataupu na ia faapea mai ai, e le mafai le mafai lava ona faia se mea faapea i Samoa. Tala ia o le taeao o le Aso Lulu aemaise foi o lenei aso ua tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. E i ai sona faaopoopoga i le taeao ua muamua ai, ae mo le aso, manuia tele galuega o le a feagai ai le tatou atunuu. Soifua ia.